Hebrew mite henga lekhathot bung 11. Tahsan. Chang 1. Tahsan hi kinepna thil ho hetchetna, mulou thil aum monge ti photchenna ahi. Chang 2. Ajeh chu hiche thua hi upa hon hettohsana ana nei u ahi. Chang 3. Tahsan vangin vannoi leiset hi Pathen thua kisutoh a kisema ahi ti iheuve. Chuti chu ahin thil kimu ho chengse hi thil kilang hoa kona kisem ahipoi. Chang 4. Tahsan vangin Abel in Cain sangin thensona longlhen phajo alhan, ama chu michonpha ahi ti hettohsahna ana neijin, athilpeh thudol Pathen in ahettohsah in, chule hiche vang chun ama athisa ahi vangin thu aseije. Chang 5. Tahsan vangin thina amu louna dingin Enok chu lahmangin aumtan, Pathen in alahmang tah jeh chun ama chu akimu tapon ahi. Lahmanga aum masangin Pathen lungtup mi tah ahi ti hettohsahna ana neijin ahi. Chang 6. Ahin tahsan beia vang Pathen lungtoh hoi ahipoi. Ajeh chu Pathen aume, chule ama holte chu tohphat man apei ti chu ama kom naiyan atahsan ding dol thu ahi. Chang 7. Tahsan vangin Noah chun mulou lai thilsoh ding thua hilchahna thu amun, Pathen ngaisahna neijin akichan, ama insung mi huhhingna dingin kong innei khat asan ahi. Chule hiche vang chun vannoi themmo achansah in ama tahsanna chonphat chu achangtan ahi. Chang 8. Tahsan vangin Abraham akikou chun alou dinga um muna chu lut dingin potdohna ding thun anungin ahi. Chule hoilama ache ding jong helouvin akipatnin achedoh jengtan ana hi. Chang 9. Tahsan vangin gamtip gama chun mi gama pem bangin apem jingtan ahi. Chuche gamtip chu aloupi ding Isaac le Jacob toh pon ina achengkhomin ana hi. Chang 10. Ajeh iham itile aman abul nei khopi asemtoh le asadoh Pathen hichu anga jing ahi. 11. Tahsan vangin Sarah chun jong ateh nungin athuteppa chu tahsan umtah a angaito jeh chun naovop theina aneitan ahi. 12. Hiche jeh chun athikon khat a konin vana ahsi jat le twikhanglen kama neldi jat a tam simsen lou apengdoh jengtan ahi. 13. Hitiho chengse chu tahsan neijin athigam tauvin ahi. Thutep thilte ho chu achanglou ahitauve. Ahivangin hitiho chu gamlatah a pangin amuvin alemun achibai un ahi. Chule amaho chu leiset chunga kholjin le gamdang mi ahiu chu aseidoh tauvin ahi. 14. Ijeh ham itile chutobanga thusei ho chun amaho gamtum ding ahol u ahi ti chu aphondoh u ahi. 15. Amahon ahung kondoh nau gam chu lunga goa hileu, akile kitna dingu phat gomkom anei dingu ahi. 16. Ahin tun amaho chun chuche sanga phajo nomjo khat atup u ahin, hichu vangam ahi. Hiche jeh a chu amaho Pathen tia kisei ding chu Pathen kijapi lou ahi. Ajeh iham itile amaho dinga chu khopi khat gotsa akoi ahi. 17. Abraham patepmin aumin ahile tahsan vangin Isaac atoh jengtan ahi. Chule kipah tah a thutep changpa chun ajah a. 18. Isaac a kona nachilhah kisei ding ahi tia kisei achapa changkhat seh chu peh dingin ago jengin ahi. 19. Ajeh chu Pathen in athil a kona jong akaithou thei ahi ti agel ahi. Chule tekahnan ama chu achang kit tan ahi. 20. Tahsan vangin Isaac in khonunga hunglhung ding thua Jacob le Esau phatthei aboh in ahi. 21. Tahsan vangin Jacob chun athi konin Joseph chapate ni phatthei aboh gelin ahi. Atenggol chunga akingamin Pathen alhaijin ahi. 22. Tahsan vangin Joseph in khonunga Israel chate Egypt gama kona apotdoh dingu thu aseijin, ama gu thudol a thu apen ahi. 23. Mose apenin naosen chu hoi asa lhonin, tahsan vangin anu le apan lha 3 asel lhonin, chule lengpa thupeh jong akicha lhon pon ahi. 24. Chuin Mose akikhanlhit phatnin, Tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding adan. 15. Aman chomkhat chonsetna nopsah sangin Pathen mite toh bolhesoh thohkhom ding chu alheng jotan ahi. 16. Egypt gama gou jouse sangin Christa ahousetnau chu chungnung jon agelin ahi. Ajeh chu aman tohphat man asan ding dol lam chu avet ahi. 17. Tahsan vangin aman lengpa lungsat ding chu kicha louvin Egypt gam adalhan ahi. Ajeh iham itile aman mutheiloupa chu amu bangin athohlhum kei jengin ahi. 18. Chule asoh masa chengse that chun amaho asuhkhah louna dingin tahsan vangin kalchu kut asemin, chule thisan thekhum abolin ahi. 19. Tahsan vangin amahon tolgo bangin twikhanglen san chu ajot galkaiyun, Egypt miten chutia bol ding chu agouvin ahile, twijin achuplih gamtauvin ahi. 30. Tahsan vangin Jericho khopi kul ni sagi avelun ahile, akulpi chu achimtai. 31. Tahsan vangin Rahab notinun gamvelhi ho mongtah in a-ina alhunsah in ahile, thua nunglou ho toh amangthah tapon ahi. 32. Akal ipi kasei ding ham? Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, chule themgao ho hiteho thu umchan seisoh kei leng phat in atoh lou ding ahi. 33. Amaho chun tahsan vangin gamtin loinemin alauvin, chonphat abolun, keipi bahkai kam ahuvin. 34. Meihat achendaiyun, chemhema konin asohchauvin, hahmona konin ahatdoh un, galsatnin hattah in ahitauvin, apangkhom agalteu anojam gamun ahi. 35. Numei hon amithisa chengu hingdoh kit akimu kit tauvin ahi. Chule adang ho chu thokitna phajo chungnung aneina dinguva ahuhdohna dingu chu anom pouvin ahile, bolgentheijin aum tauvin ahi. 36. Abang kimkhat man elbo le jep athoh un, bulput le songkul a khumin patepin aumun ahi. 37. Amaho chu songin asep jiuvin, thingat in a-at tanun, patepin aumun, chemjamin athatnun, kelngoi vun le kelvun a kivonin avah leuvin, lhasam le hesoh gentheijin bolsetnin aumun. 38. Vannoi leiset amaho umna hoi ahipon, gamthip laiya mol le lhanga kolbu chule leiko homa avah leuvin ahi. 39. Hiteho chun tahsan vanga hettohsana anei vangun thutep ga achang tapouvin ahi. 40. Ajeh chu eiho beiya amaho chu suhchamkima aumlouna dinguva Pathen in eiho dinga thilpha jo khat gotsa akoi ahi. Pathen in thu ngailha jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.